अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की नई वीडियो टोयोटा यारिस कार है। इसका एक्सीडेंट हुआ था और इसकी स्पाइरल केबल और ये एयर बैग डैमेज हो गया था, तो उसका पूरा स्पाइरल केबल चेंज करेंगे और हॉर्न पिन बिठाएंगे। व्हील इसका सेंटर में, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में बताएंगे। और अगर आप ये पूरी वीडियो देखते हैं तो आपको एक दो टूल चाहिए। स्टार स्क्रू ड्राइवर चाहिए फ़िलिप्स, और नंबर 6 की एलन की चाहिए, और नंबर 19 का आपको रैचेट चाहिए। तो आप ख़ुद से जो है ना वो इसका जो फॉल्ट है ये हॉर्न का और एयर बैग का, वो आप ख़ुद रिमूव कर सकते हैं। तो इसको ये देखिए, अभी ये साइड पे मैं लगा रहा हूँ नंबर 6 की, ये स्टार एलन की है। इससे आप ये दो बोल्ट लगे हुए हैं, वो बोल्ट दो खोलेंगे तो आपका जो एयर बैग और हॉर्न का ये जो पीस है जो सेंटर में लगा हुआ है, जिसके ऊपर टोयोटा का लोगो है, ये आप खोल लेंगे। जब ये खुल जाएगा तो उसके बाद आपको जो है ना ये स्पाइरल केबल इसको बोल सकते हैं, और वो क्लॉक स्प्रिंग भी बोलते हैं। क्लॉक इसलिए बोलते हैं कि स्टीयरिंग जो है ना क्लॉक वाइज और एंटी क्लॉक वाइज दोनों साइड में मूव करता है, तो इसलिए। और स्पाइरल केबल भी लगाने का मकसद यही है कि हमारी गाड़ी जो है ना वो मतलब ये इसमें सेफ्टी है एयर बैग की, इसलिए ये स्पाइरल केबल भी दी है और हॉर्न भी इसके अंदर ही दिया है। नॉर्मल जो गाड़ियाँ हैं उसके अंदर जो है ना वो स्पाइरल केबल नहीं है, लेकिन आजकल जितनी भी एडवांस लेटेस्ट गाड़ियाँ आ रही हैं उसमें ये फंक्शन है। स्पाइरल केबल और हॉर्न ये दोनों एक साथ ही हैं। तो पहले स्टीयरिंग हमने खोला है, उसके बाद ये फ़िलिप्स स्क्रू ड्राइवर से ये दो स्क्रू खोलेंगे। मैंने ऑलरेडी इस पे आधा काम किया हुआ था, तो इसलिए वीडियो यहाँ से स्टार्ट की है। अच्छा, इसको खोलने के बाद ये कवर है, ये कवर खोलना है और इसी तरीके से इसको वापस फिट करना है। क्यों, अगर ये कवर प्रॉपर अपने लॉक में फिट नहीं होगा, ये जैसे भी आपने देखा लॉक से मैंने इसको उठाया है, तो जब आप स्टीयरिंग घुमाएंगे तो ये साउंड आएगी जो कि इरिटेट करती है ड्राइवर को। तो ये आपने बराबर अपनी जगह में लॉक में बिठाना है। उसके बाद ये स्पाइरल केबल है, इसको हम बिठाएंगे। इसके 3 लॉक हैं, एक ऊपर है, 2 राइट और लेफ़्ट में है। ये प्रॉपर में लॉक में बिठानी है और आराम से बिठानी है, क्योंकि ये लॉक टूटेंगे तो फिर मसला हो जाएगा। तो उसके बाद इसमें 2-3 केबल लगेंगे। एक वो एयर बैग की केबल है जो कि उसके एयर बैग ECM से आ रही है, येलो कलर की, ये वाली है। इसका ये लॉक है, आपने अगर उतारना है या लगाना है तो पहले आपने लॉक को पीछे खींचना है। लॉक को पीछे खींच के तो उसके बाद अपने सॉकेट में बिठाने के बाद आपको लॉक छोड़ना है। ये नॉर्मल लॉक नहीं है जैसे दूसरे लॉक होते हैं। ये देखिए, अभी इसको मैंने होल्ड करके अपनी जगह में बैठा के उसके बाद लॉक छोड़ा है। अब आप इसको खींच के देखेंगे ये नहीं निकलेगा। निकालने के लिए भी इसका वो स्पेशल प्रोसीजर है। एयर बैग की जितनी भी केबल होती हैं उनके अंदर डबल सेफ्टी है, हम नॉर्मल सेफ्टी नहीं है कि। अच्छा, उसके बाद ये ऊपर येलो कलर की वायर है, उसके साथ ये जो लगा रहा हूँ ये हॉर्न की पिन है, स्टीयरिंग के साथ लगेगी। और अब इसमें जो पॉइंट नोट करने वाला है वो ये है कि जो आप स्पाइरल केबल लगाएंगे तो आपके स्टीयरिंग जो है ना वो दोनों व्हील सेंटर में होने चाहिए। उसके बाद आप ये जो लॉक है इसको तोड़ देंगे, और लॉक तोड़ने के बाद इसको राइट लेफ़्ट नहीं घूमने देना, इसको सेंटर में ही बैठाना है। क्यों, इसमें 3 चक्कर जो है ना राउंड राइट साइड के हैं, 3 राउंड लेफ़्ट साइड के हैं। तो अगर ये इसके राउंड आगे पीछे हो जाएंगे तो फिर अंदर से जो केबल है वो डैमेज होने का डर है। तो अब नंबर 19 हमने लगा के इसको वापस टाइट कर रहे हैं। इसको अच्छे से जो है ना अभी लाजमी एक बंदा जो है ना वो स्टीयरिंग को पकड़े और दूसरा बंदा जो है ना उसको टाइट करे। फिर ये स्टार फ़िलिप्स स्क्रू ड्राइवर है प्लस वाला, इससे दोनों जो स्क्रू हैं वो टाइट कर देंगे। और अगर आपका स्टीयरिंग किसी वजह से लॉक हो जाए ऐसे घुमाने के टाइम में, तो आपको जस्ट जो है ना वो की स्विच गाड़ी का ऑन करना है और ये आपका स्टीयरिंग फ्री हो जाएगा। आप दोनों साइड पे जाना वो उसके स्क्रू बिठा दें। अभी आगे चल के इस वीडियो में मेरा एक दोस्त है, वो मैं काम कर रहा था, वो आ गया था, तो उसने काफ़ी इंटरेस्टिंग सवाल जवाब किए हैं। तो वो अगर आप वीडियो पूरी देखेंगे तो उससे भी आपको पता चलेगा कि एयर बैग का मकसद क्या है और ये कैसे काम करता है, और ये अगर एक दफ़ा एयर बैग का लाइट आ जाए तो उसको रेज़ कैसे करना है। अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं भी है तो भी आप बैटरी की जो नेगेटिव पॉजिटिव वायर है, कोई भी एक वायर, उसको उतार दें तकरीबन 5-10 मिनट के लिए, तो आपका ECM जो है ना वो रीसेट हो जाता है। अभी स्टीयरिंग फुल राइट साइड पे है, इजी मूव कर रहा है।
इसी तरीके से फुल सॉरी पहले लेफ़्ट साइड पे था, अभी राइट साइड पे मूव हो रहा है। तो बाकी ये है कि आप आगे वीडियो देखें इंशाल्लाह। Wait, what is the Thank you very the much. cause? Why this one? Actually this car accident, and after accident this airbag. So how much is the cost of this car? Why you need to repair this one? Yes, very important Habib. Very important. Very important. If you not think once, this airbag have two functions. This one for horn and one for airbag. Okay. If spiral cable is damaged, in case any accident happen, your airbag will not be open. For example, I have a car and then this airbag explode. I can use my car? No. Why? What is the reason? Reason if this explode already, if again by mistake, again accident happen, you will die. No, this one already explode, so I need to use only my car. So that is cause in my safety. That Yeah, this is your safety. Safety this is first, for safety, right? and safety Okay. is first. So it's very difficult to fix this one. No, it's easy if you follow the steps. See now steering is full inside, Okay. wheel inside. Uh huh. Now coming outside, full. So you are changing also sawa-sawa with this clutch spring. There is clutch spring. This one, right? What you call this one? Clutch spring or what? This name spiral spring. Spiral. Spiral cable inside. Uh huh. So Why other they called clutch spring also? both name you can use. Both name you can use, huh? Yeah, see. But here Spiral it's cable. Spiral cable, so that's why I'm talking about spiral cable. Yes. Okay. So the main safety, main point when you will fix inside, your steering should be straight in center. Okay. Then when you fix this one, tire in center, this steering. So you need to angle is center also this one, huh? Yeah, then you will break this plastic which I break before. Here it was. So here. for what I see, what are you doing? If I am the one who is ordinary only and not a technician, I think it's very hard for me to do it this No, one. Habibi, it's easy. You need tools. Uh-huh. You need star Allen What kind key. of tools we need for this? See star Allen key. Yes. What size is that, sir? This size I think 6, 6, huh? number 6. Mm-hmm. So here You one, need. one bolt is here. Okay. You need to take out that one, huh? Yeah, first you need to take out this two both sides. Then you can And then? take out this one. Okay. Then you need number 19 spanner 19 spanner. So what is the use for 19 spanner? to open this. Ah, okay, for that one, for steering. Yeah, You need to for open steering. that one also. You open, only one or two thread remain here. Then you push like this. So after finish changing this one, sir, no need to program or something you need to adjust? Need program. Need programming. Later on I will connect my computer and I will show. Okay. This must need to erase the old fault history. Okay, thank you so much for the information. It's very informative information, sir. Welcome, sir. So- now you focus here. I will connect this horn pin here. This for airbag. Okay. See this lock. This must be out first when you are going to fix. Mm-hmm. This So what is already that yellow one? This yellow one, this lock. Ah, that is lock. Yeah, see, when I will put inside. Now you need to press inside. Then And then press down. press down the lock. Khalas. Now your airbag and horn. So how this one will work? How this one will work? When we will press this one, Mm-hmm. this cable negative contact already here. When we press here, Okay. see, So that one for what, sir? This Earthing. this wire? This is for horn or something? This for horn, this for airbag. Okay. Yeah. So that is negative control. Yeah, negative control. Mm. Even if it is not working, you have to check So this one is a chemical reaction or air drive or this chemical reaction. When your car will hit, okay. Front So side, it there means is there is sensor. there is a system this one that drives. There is a sensor at the front, sir. yes, I will show you. Okay. When you will hit, car will hit, this sensor will give signal there is accident. Uh-huh. So it will give signal inside, and inside there is chemical. It will reaction and it will create air. Mm. When it will create more air inside bag,
it will be below same like balloon. So there's safety for driver. Okay. So thank you so much for your time. I think I disturbed already too much, sir. No, Thank you. I thank will you. Welcome, I will welcome. go now. Okay, thank you.